17 Lorenzo Voltarello, 19 Babacar, 20 Franco Caraccio. Dirigerà l'incontro il signor 3 Pietro Zonca, 4 Matteo Marconi, 5 Davide Anselmi, 6 Matteo Donna, 7. Bello, bello. E senti, qua è bravo.